Waalaikumsalam, Bang S. Jadi, lôn tuan nyoe trok khusus dari Pidie Jaya. Betul. Tuan jak keunoe bak droeneuh. Ya. Lôn deungoe-deungoe bak ureueng neubuat na Fajar, Fajar Sigit. Droeneuh muphom teuntang Rapai dan neupeugah Rapai. Ya, ya. Teuma lé lôn na aneuk sanggar kan? Aneuk sanggar keuneuk peugah Rapai duek saboh grup. Nyoe Rapai untuk geleng padum boh? Ai biasa ureueng pakai untuk geleng na 12 boh. 12. Na tujoh boh, na lapan boh. Pèng-pèng? Na cit ureueng pakai Rapai masal bèk lé 500 boh. Oh, iya, tu masal. Nyoe krempeng? Nyoe krempeng lagèe nyan jih, na 15 boh. Ha. Jadi, nyan tu nyang ata untuk musik saboh, rek. Ata untuk nyan untuk bas istilah jih. Ha, bas. Untuk tempo dasar jih, ha. Tempo dasar jih leubeh gèt tu. Ha. Jadi meunoe Teungku Fajar, lôn peureulèe saboh set untuk aneuk sanggar lôn. Jadi keunan tunai kali lah beutôi. Na tunai kali jih, na tunai kali nyan untuk tarian. Tarian. Tarian, tarian Aceh. Jadi maksud lôn meunoe untuk saboh set nyan bajet jih kira-kira untuk uroe nyoe padum beulanja kira-kira? Nyoe Rapai geleng. Untuk saboh grup. Oh, Rapai geleng nyoe 12 boh jih 8 juta. Lapan kana tunai kali. Lapan na tunai kali dah inoe. Tunai kali padum? Tunai kali 2 juta juga. 2 juta berarti jeuet. Jeuet 3 juta apa? 3 juta, alhamdulillah. Ah, meunan lah. Sabab meunoe kan? Jadi peureulèe cit lôn tanyong bak droeneuh nyoe, kana droeneuh nyoe meureuloh lôn, droeneuh ka master apa i? Menurut lôn. Ai, ureueng peugah. Nyoe hom teuleupah kan? Ya. Lôn ureueng master. Cuman dalam artian nyoe, nyoe hana tabah warisan nyoe beutôi. Beutôi, beutôi. Nyoe warisan keuneuk bah indatu tanyoe ureueng Aceh. Ya, ya. Nyan Rapai nyoe. Kalian mesti keuneuk tanyong bak droeneuh latar belakang Pak Libi nyang mungken lé tabaca gob peugah-peugah. Ya. Baik lôn peugah droeneuh deh, kana habéh watèe. Beutôi. Jadi nyang peureulèe peugah meunyoe uroe nyoe dalam pemahaman droe teuntang Rapai nyoe, apabila taadopsi, tapeutamong lam konteks kekinian dalam masalah Islam, ho diwoe Rapai nyoe. Karena na sebagai ureueng peugah lagèe mucing-mucing nyan jeuet keubuet. Jadi Rapai nyoe kiban dalam kacamata Islam menurut pandangan droe selaku Syekh Rapai? Kan nyoe menurut pandangan lôn Rapai nyoe cit ka jameun kheun tadeungoe seujarah kan. Ya. Masa Nabi geubeurangkat dari Makkah u Madinah, ya, nyan diarak Rapai. Oh, dari Makkah u Madinah? Ha, diarak ngon Rapai. Ma awaknyan keu Rapai kheun. Ha. Laén nan, ai bahasa Arab nan kan. Ha, Rifai. Ha, Rifai ataupun bahasa-bahasa laén lah. Bahasa Arab na teupeu dia. Ya, ya, ya. Nah, cuman na pengembangan dari idéh nyan ka jitakheun keu Rasulullah kan le kuburan inoe di Aceh kheun. Aceh. Ka, maka jih di Aceh nyoe bumoe aulia tu lah nyang nyan kan. Ya, ya. Hai lagèe contoh Po Teuh Meuruhum. Ya, ya, ya. Nah, Po Teuh Meuruhum kan keturunan dari Nabi. Ya. Ha, jadi sigohlom di ateueh nyan lom na takheun Syekh Jailani Abdul Qadir. Ah, Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir Jailani. Nyan, nyang hai na ureueng balek nan, na ureueng peugah nan menurut nyan kan. Ya, ya. Jadi jih nyan geukembangkan Rapai, jitakheun seluruh alam jagat raya nyoe. Di bansigom donya. Bansigom donya ju. Jadi nyang ba misi Rapai utama Islam lewat musik. Lewat Rapai. Musik tradisi nyoe. Musik tradisi. Jadi nyang geukheun peue keu lahwen. Lahwen, lahwen. Na itamong lam huköm lahwen Rapai nyoe? Meunyoe tapiké Rapai hana itamong lam huköm lahwen, karena hana keuteng kotong jih. Oh, hana teng, ting, tang, ting, tung, ting, tang, klong. Ah, meuseu salah saboh meuseu lagèe contoh musik sufi keu nyoe. Kesufian dalam bermusik. Ya. Jadi leubeh gèt mengarah dicok Rapai. Karena Rapai hana unsur tang ting meunoe. Ya. Ketika tatamah mungkin ngon gitar, ngon lagèe tai khok-khok nyan, nyan mungkin ka itamong unsur lahwen. Nyan ka itamong unsur lahwen. Jadi meunyoe salah saboh mungkin nada tamé lewat Rapai, tapi dalam unsur tradisi di Islam, kiban mungkin contoh jeuneuh cit peraga lagèe. Ai, misalnya kan lagèe takheun seulaweuet-seulaweuet. Ah, seulaweuet kiban. Jadi, ya Rasulullah, ya Allah, ya Habibullah, Sayyid Madinah, ya Allah, qalbi nurani, Allah, Allah. Qalbi nurani. Nabi Muhammad, ya Allah, Allah. Sirate Allah, ilmu Madinah, ya Allah, nyang that trang até, nyang that trang até. Ya. Jadi, nyang salah saboh ungkapan geutanyoe tapeugah afaal nyan Nabi. Ya. Kelakuan Nabi lewat tagembar-gemburkan, tapeumulia nyan lah. Mulia Rasulullah yang bahwa Nabi adalah penutup segala anbiya. Ya, betul. Nyanlah yang barisalah untuk perbaiki akhlak manusia. Betul, betul. Jadi kita nyoe ureuëng bermusik lewat rapek nyoe tapeuék af'al Nabi, kegiatan Nabi, buet Nabi dan tapeuék ruh marwah daripada Rasulullah pemuliaan. Nyan ka hana kira lawét. Hanjeuet lawét nyan. Ya. Jadi, berarti uroe nyoe rapai jeuet tapakai. Rapai jeuet tapakai. Malahan kan di gampông lôn, ya. Nyan teuk kadang na ureuëng peugah salah atau hana salah nyan lawan lah. Ya, ya, ya. Ureuëng meuninggai geupèh rapai, tapi ngon rateb di Nangga Raya. Di ureuëng meuninggai geupakai rapai. Pakai rapai ngon rateb. Peugah seuir jih rateb. Oh, rateb. Memang rateb. Deungon. Deungon. Rateb tu rateb rapai. Rateb rapai. Ureuëng ka meuninggai. Ureuëng meuninggai, tadi gop na samadiyah, na ubeut Yasin macam-macam, na beuet Quran kan. Nyan, jenazah ka lheueh teumiyueb. Jenazah ka lheueh teumiyueb. Oh, berarti lagèe tanyoe tu uroe khanuri. Uroe khanuri keu lhèe. Samadiyah. Samadiyah. Ha. Kena pakai rapai tu. Okey. Contoh jih nadam-nadam, gimana pakai nadam? Nadam nyang keu nadam rateb nyoe. Mungkin geugerakkan rapi nyak tiga, ya, nyak tiga ngon teubeudôh buhu istilah jih. Buhu, buhu. Ya, karena tengok meunyoe hana buhu kan leucu teungeut. Nah, nya, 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 nya. Lagèe ureuëng mungkin berjanji. Lagèe ureuëng mungkin berjanji. Oh, meunan. Ka meunan kisah jadi dasar rapai geuba lé ureuëng Arab nyoe Aceh, ya. Jadi, langkah uroe nyoe, kita nyoe aja bèk tabah warisan nyoe. Ya, nyoe tabah, nyoe tabah berarti ka tareuleuh agama.